أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق القول كلام الله عز وجل وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وإن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فيا رب أجرنا من النار بعفوك وأدخلنا الجنة برحمتك يا عزيز يا غفار أيها الإخوة الكرام لا نزال بفضل الله عز وجل نتكلم عن شروط الصلاة وتكلمنا في اللقاء الماضي عن وقت صلاة الصبح عن وقت صلاة الصبح فقلنا أن العلماء رحمهم الله فرقوا بين الفجر الصادق وبين الفجر الكاذب وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم الفجر فجران فجر كاذب كذنب السرحان يكون مستطيلا ثم يصعد إلى الأعلى وفجر صادق هو المستطير المنتشر في الأفق وقد قال عليه الصلاة والسلام ليفرق بين وقت الفجر الصادق والفجر الكاذب فقال لا يمنعنكم أذان بلال من الطعام والشراب وقال في حديث آخر إن أذان بلال يحرم الصلاة ويحل الطعام وأذان ابن أم مكتوم يحرم الطعام ويحل الصلاة المقصود بالصلاة هنا هي صلاة الصبح هي صلاة الفجر فلذلك هنالك فجران الفجر الكاذب يأتي ضوء ولكن يصعد إلى الأعلى وتليه ظلمة قال كذنب السرحان السرحان هو الذئب هو الذئب الذئب ذنبه يرفعه إلى أعلى ذيله يرفعه إلى أعلى كذلك الفجر الكاذب يأتي ضوء ولكن يصعد إلى الأعلى ولا ينتشر لكن الفجر الصادق يأتي الضوء ثم ينتشر في الأفق لا تأتي بعده الظلمة بل يأتي بعده ضوء النهار فلذلك هنا العلماء فرقوا بين هاتين المسألتين فلذلك اختلفوا في وقت صلاة الصبح لأن عندنا حديث آخر عن عائشة رضي الله عنها قالت إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي الصبح فينصرف النساء متلفعات بمروطهن ما يعرفن من الغلس هذا الحديث تقول عائشة كانت النساء تذهبن إلى المسجد ويصلين مع النبي صلى الله عليه وسلم فبعد انتهاء الصلاة يخرجن متلفعات بمروطهن المرط هو لباس احنا نقول الحايك تعرفوا الحايك الحايك هو المرط المرط متلففات أو متلفعات أي تلتف المرأة فيه المرأة تلتف في هذا الثوب قالت متلفعات بمروطهن أي بلباسهن ما يعرفن من الغلس الغلس هو ظلمة الليل التي فيها ضوء قليل فيها ضوء قليل يسمى الغلس يعني النساء تخرجن من المسجد وأنت لا تعرفهن هل هن نساء أم رجال لماذا؟ لأن الظلام لا يوجد ضوء قوي هنا العلماء قالوا معنى ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي صلاة الصبح في أول الوقت لأنه أدنى وأقام الصلاة وصلى وخرجنا النساء وما زال الظلام سائدا خارج المسجد فهنا قالوا الأفضل في صلاة الصبح هو التغليس ما معنى التغليس؟ أي أن تصلي في أول الوقت أن تصلى في أول الوقت في حديث آخر
أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الصبح حين أصفر حين أصفر. ما معنى حين أصفر؟ أي بدأت صفرة النهار تظهر وصفرة الشمس تظهر، يعني صلى في آخر وقت صلاة الصبح. فلذلك هنا العلماء يقولون أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي في الفجر الصادق، أما الفجر الكاذب فلا صلاة فيه. الفجر الكاذب لا صلاة فيه. فلذلك ترون هذا الخلاف في وقت صلاة الصبح. هذا الخلاف هو من هذه الأحاديث. جمهور العلماء يقولون بالتغليس، أي تصلى الصبح في أول وقتها، ويستدلون لذلك بحديث أم فروة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب الأعمال إلى الله الصلاة في أول وقتها. الصلاة في أول وقتها. مذهب الحنفية وبعض العلماء يقولون بل الأفضل في صلاة الصبح هو الإسفار، أن تصلى في بعد انتشار ضوء الفجر، بعد التأكد من دخول الفجر الصادق، لكي لا يلتبس عليك الأمر، لكي تقيم الصلاة في وقتها. لأنك لو صليت قبل الوقت ولو بدقيقة صلاتك باطلة. فلذلك من باب الاحتياط تضع الوقت يدخل وتتأكد من دخول الوقت. فلذلك يقال في الصبح الأفضل التأخير، وفي العشاء الأفضل التأخير كذلك، لأن العشاء يدخل بعد مغيب الشفق الأحمر. مغيب الشفق الأحمر قد يغيب هنا، ولكن إذا أخرت تتأكد من دخوله تماما. وهذا الحديث الذي رواه الإمام أحمد وغيره عن أم فروة أحب الأعمال إلى الله الصلاة على أول وقتها فيه تفصيل. قال العلماء إذا صليت منفردا لوحدك فالأفضل أن تصلي في أول الوقت، لكن إن كنت تصلي في الجماعة فالأفضل التأخير. لماذا؟ لأن الناس يختلفون، هذا يتوضأ وضوءه خفيف، هذا وضوءه ثقيل، هذا إنسان عنده مشقة، فلذلك تؤخر لكي تدع الفرصة لكل الناس يجتمعوا ويؤدوا صلاة الجماعة. أما إن كنت منفرد فالأفضل أن تصلي في أول، وهذا في كل الصلوات، هذا في كل الصلوات. إن شاء الله mes chers frères, toujours on parle sur les conditions de la prière. Et le jeudi dernier, on a parlé sur le temps de la prière de Sobh. Le temps de la prière de Sobh. Et les savants, ils ont parlé sur le temps de Fajr. Ils ont dit, il y a deux catégories de Fajr. Il y a l'aube qui est mensongère. On s'appelle Al-Fajr Al-Kadhib. On l'appelle Fajr Al-Kadhib. Il y a l'aube véridique. Al-Fajr Al-Sadiq. La différence entre les deux, c'est quoi? C'est que l'aube mensongère, la lumière, il va apparaître, mais il monte vers verticalement. Il monte vers le ciel, et après cette lumière, il y a le noir. Il y a toujours l'obscurité. Et l'aube véridique, la lumière, quand il va apparaître dans l'horizon, il va se propager sur l'horizon. Il va être clair. Ça veut dire, après l'aube véridique, il y a le jour. Il y a la lumière du jour, directement. Mais après l'aube mensongère, il y a le noir. C'est ça la différence entre les deux. Et le prophète, il nous a confirmé ça. Le prophète, à son époque, il y avait deux compagnons qui faisaient l'adhan pour le fajr. Il y avait Bilal, il y avait un autre compagnon qui s'appelle Abdullah ibn Ummi Maktoum. Bilal, il faisait le premier adhan. Et notre prophète, il nous a dit, quand vous entendez, il a dit à ses compagnons, quand vous écoutez l'adhan de Bilal, il ne faut pas prier. C'est interdit de prier
Et c'est autorisé de manger. Si tu veux jeûner, c'est autorisé de manger. Tu manges sahur. Mais quand vous écoutez la voix de Abdullah ibn Umm Maktoum, alors c'est interdit de manger et c'est autorisé de prier. Et subhanallah, les savants, ils ont dit maintenant, qui est le mieux dans la prière de Sobh? Est-ce que c'est le fait de faire la prière de Sobh au début de son temps ou bien de la retarder un peu? Il y a une divergence entre les savants. Des savants, ils ont dit, le mieux de faire au début, au premier temps. Et ils vont ramener une preuve. Aïcha radiallahu anha, il a raconté que des femmes, des compagnons, ils participaient à la prière de Sobh avec le prophète sallallahu alayhi wa sallam, et elles sortaient après la prière, mais on ne peut pas les voir tellement il fait noir. On ne peut pas reconnaître les femmes. Pourquoi? Parce qu'il y a encore le noir, l'obscurité qui empêche la personne de voir est-ce que c'est des femmes ou c'est des hommes. Alors ils ont dit là, le prophète, il a fait la prière et dans sa façon de prier, il récitait à peu près 60 versets. Ça veut dire, ça peut prendre 25 minutes jusqu'à 30 minutes entre l'adhan, l'iqama et la prière. Alors les femmes, ils ont passé presque une demi-heure à l'intérieur de la mosquée. Et après, quand elles vont sortir, on ne peut pas les reconnaître. Pourquoi? Parce qu'il faisait noir encore. Alors ils ont dit là, le prophète, il a fait la prière de Sobh au début de son temps, dans le premier temps. Ça, c'est un hadith. Les autres savants, ils ont dit non. Le mieux, c'est de retarder, de laisser vraiment la lumière apparaître. De le fajr. Je ne parle pas du lever de soleil, je parle encore de la lumière de l'aube, de le fajr. Ils ont dit parce que le prophète, il a donné la responsabilité du deuxième adhan pour Abdullah ibn Umm Maktoum. Et Abdullah ibn Umm Maktoum était un aveugle. Il était un aveugle. Alors un aveugle, est-ce qu'il peut voir la lumière de l'aube? Non. Alors il y avait toujours quelqu'un avec lui. Quand il voit le jour, il va lui dire, c'est bon, c'est le matin, fais l'adhan. Il y avait toujours quelqu'un, un guide avec lui. Cette personne, c'est quoi? Qu'est-ce qu'il fait? Il regarde à l'extérieur. Quand il voit la lumière de l'eau, elle est claire, il va lui dire, asbahta, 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 asbahta. Ça veut dire, c'est bon, c'est l'heure de l'adhan. Il a vu quoi? Il a vu la lumière de le fajr qui était clair. Nous, dans un hadith, le prophète, alayhi salatu wa salam, il nous a dit, les meilleurs actes auprès d'Allah, c'est le fait de faire la prière dans son premier temps. Les meilleurs actes, les plus aimés d'Allah, azza wa jal, c'est le fait de faire la prière dans son premier temps. Sauf que les savants, quand ils ont expliqué ce hadith, il y a deux manières de le comprendre. Ils ont dit, si tu fais la prière tout seul, alors le mieux de faire la prière dans le premier temps. Pourquoi? Parce que Allah Ta'ala yaqul, sari'u ila maghfiratin min rabbikum. Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Notre Dieu, toujours, il nous invite à être les premiers dans les actes d'adoration. Alors quand l'adhan, l'heure de la prière, il arrive, le meilleur acte que tu fais, c'est de faire la prière immédiatement, direct. Mais en groupe, ils ont dit non. Le mieux, de laisser tous les musulmans se rassembler. Pourquoi? Parce qu'il y a une différence entre les gens. Celui-là, il est rapide, il peut se préparer pour la prière rapidement. L'autre, il a besoin de temps, il rentre dans les toilettes, pour l'eau d'eau, il fait doucement, il marche doucement. Alors, pour arriver à la mosquée, ça veut dire qu'il prend du temps plus que l'autre. L'autre, il habite à côté, l'autre, il habite loin, l'autre, il doit passer par là, l'autre, il doit... Alors, le mieux de laisser un temps pour rassembler et pour accueillir beaucoup de fidèles à la mosquée. Et là, on fait la prière. وهذا فقه لعلمائنا رحمهم الله. فلذلك on va arriver entre parenthèses à ce point-là, c'est que dans la prière de l'Isha,
Abu Barz al-Aslami, un compagnon, il s'appelle Abu Barz al-Aslami, il lui posait la question. Le prophète, sallam, il faisait quand la prière de l'Isha? La réponse de ce compagnon, c'était quoi? Il a dit, quand il voit les gens, beaucoup de monde à la mosquée, il fait la prière dans le premier temps. Et quand il voit qu'ils sont, il n'y a pas beaucoup de monde à la mosquée, il retarde la prière de l'Isha, comme ça il laisse l'occasion aux gens d'arriver à la prière et de remplir la mosquée. فلذلك لا بد لكل مسجد من فقه ومن تأديب. فلذلك vous voyez des fois des différences dans les mosquées. Nous on fixe à 19h, eux ils vont fixer à 20h, les autres à 20h30. Pourquoi? C'est selon les fidèles de cette mosquée. Selon, et ça c'est la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Le prophète il faisait comme ça. Quand il voit les gens, il y a beaucoup de monde à la mosquée, il fait directement, il fait l'adhan directement, il n'attend ni 10 minutes, ni 15, ni 20. Mais quand il voit qu'il n'y a pas beaucoup de monde, normalement, l'Isha, il y a 200 personnes. Et toi, tu vois que l'heure de l'Isha, si on laisse l'Isha à 18h30 en hiver, on va trouver 20 personnes. Mais si on le fixe à 19h30, on voit 80 personnes. Alors le mieux de le retarder jusqu'à 20h, jusqu'à 19h30. C'est pas on est en train de faire plaisir aux gens, ou bien on est en train de faire plaisir aux gens qui travaillent, non. La sunna c'était comme ça. Le prophète, il veut que la majorité des musulmans gagnent le hasanat du groupe. Gagnent. Il est venu pourquoi? Pour nous montrer le chemin du paradis. Alors toi, quand tu ouvres la porte aux musulmans et tu te comportes avec facilité et tu choisis toujours la douceur, la bonne manière et tu donnes des occasions et surtout tu ne contredis pas la religion. Notre religion elle est large, c'est autorisé. Shara'an c'est autorisé, c'est la sunna du prophète. Alors pourquoi on va serrer? Non, on fait dans le premier temps parce que le Nabi a dit « Ahabbul a'mal ilallah as-salatu ala awwali waqtiha ». Mais là il faut comprendre le hadith. Le hadith, il te dit, si tu fais tout seul, fais, ça, il n'y a pas de problème. Mais s'il y a le groupe, le prophète, des fois, il nous dit, il parle avec les imams, quand tu pries tout seul, récite ce que tu veux, autant que tu peux. Mais quand il y a des gens derrière toi qui prient, qu'est-ce qu'il faut faire? Il faut voir, il y a des vieux, il y a des gens qui sont malades, il y a des gens qui travaillent, il y a des gens qui ont des soucis. Alors qu'est-ce que tu fais? Tu fais le minimum. Tu ne dépasses pas, tu ne vas pas élargir, tu ne vas pas raccourcir, mais il faut siro biqadri du'afaikum. Des fois, des jeunes, malheureusement, ils ne comprennent pas cette stratégie et la jurisprudence de l'islam. On va te dire, mais non, pourquoi? Tu étais rapide dans Salat Subh. Tu étais rapide dans Salat Leja. Oh, on a prié derrière quelqu'un, oh, il a... Non, c'est pas ça. Il faut que chaque imam, il fait attention les gens qui prient derrière lui. Si par exemple, je travaille dans un... Il n'y a que des jeunes. Le prophète, un jour, il a prié Salat al-Maghrib et il a récité des longues sourates. Il a récité même Surat al-Kahf. Surat al-Kahf, Salat al-Maghrib. Hein? C'est long. Mais pourquoi? Parce qu'ils étaient... On voyage, ils étaient dans un combat. Al-Kanoufi Khajir, pour combattre, fils-à-Bilillah, ça veut dire qu'ils étaient. Ils avaient besoin d'écouter le Coran, et de prier, et de supplier Dieu, et de. Ça veut dire chaque endroit a sa place. Quand tu es en état de voyage, la religion, il t'a donné l'autorisation de prier deux pendant le Maghrib, pendant l'Al-Dhuhr, deux pendant l'Asr, deux pendant l'Isha. Et il t'a donné aussi l'autorisation de rassembler, de prier l'Asr, d'adorer l'Asr, le Maghrib et l'Isha en même temps. Pourquoi? Parce que chaque situation, il y a des choses qui sont utiles pour cette situation. Falidalik, là, on a parlé sur la prière de Subh. Waqtu salati Subh, al-afdalu, in sallayta munfaridan, an tusalli fi awwali waqt. Wa in sallayta fil jama'a, fal-afdal, an tantadhir ijtima'a. المسلمين وفي هذا الزمان وقع خلاف كبير في دخول وقت الصبح ك
كثير من العلماء ينكرون على من يصلون في الظلام ويقولون أنهم يصلون في وقت الفجر الكاذب. يقولون يصلون في وقت الفجر الكاذب. Beaucoup de savants, ils disent que ceux qui prient tôt, ils sont en train de prier à l'heure de l'aube mensongère. Les autres, ils disent non, mais pendant le ramadan, vous mangez le ramadan. Pourquoi? Parce qu'il y a une demi-heure entre nous et entre vous. Là, il faut comprendre les textes prophétiques. Nabi sallallahu alayhi wa sallam, des fois il a prié là, mais ce qui est clair, il n'y a pas de divergence, c'est que l'aube véridique, c'est quand la lumière apparaît dans l'horizon. Et là, dans la mienne tachère, Farida, des fois, on peut trouver entre l'aube et le lever de soleil, dans des calendriers, plus de 2 heures. Dans d'autres calendriers, 1h30. Et il y a une différence entre l'hiver et l'été. Parce qu'en hiver, le jour, il est long. Et le jour il est court, la journée il est courte et la nuit il est longue. Mais en été, la journée il est longue. Il peut être par exemple en été à 4 heures et le lever de soleil jusqu'à 6 heures, 6 heures 30, même 2 heures, 2 heures et demie. Fadidalik, hada, hadihi sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Si tu veux suivre à 4 heures, tu peux rien suivre à 4 heures. Si tu veux suivre les autres, les deux c'est autorisé. Les deux c'est sahih. L'inna hna Allah ta'ala lam yata'abbadna bil ihtiyat. Ta'abbadna bil yaqin. C'est bon. Quand tu veux suivre là avec nous, à 6 heures, le fajr, il est à 6 heures, c'est bon. Ne cherche pas à polémiquer pourquoi venir le bel prix à 6 heures moins un quart. Si tu veux prier à 6 heures moins un quart, va aller à venir le bel. Nous, on prie à 6h06 et c'est une heure qui est claire et qui est correcte. Parce qu'à 6h06, si tu sors même à l'extérieur, tu vas voir que vraiment c'est l'aube, il est là. La lumière, il est là. Falidalik, la nushabbi fima wassa'ahullahu alina. Il y a des gens qui veulent serrer les choses qui sont larges. Allah ta'ala wassa'ahullahu alina. Moi, quand tu me dis, non, ce que vous faites c'est faux, ça veut dire toute la prière que j'ai priée, il est annulé, c'est ça. وهذا اجتهاد العلماء. اجتهاد العلماء في فهم الأحاديث. في فهم هذه الأحاديث. Les savants, pour expliquer un hadith, chacun comprend d'une manière. Pourquoi? Parce qu'il y a dans les mots arabes, dans les mots arabes, هذه كلمات تتحمل هذا الوجه وتتحمل هذا وتتحمل هذا. Dans la langue arabe est large. Il y a des synonymes, beaucoup de synonymes. Ce verbe-là, ce mot, il veut dire ça, il veut dire ça, il veut dire ça, il veut dire ça, il veut dire ça. Alors chacun, il voit de son côté. Chacun, il voit de son côté. فَلِدَالِكْ لَا بُدَّ لِلْمُسْلِمِينَ أَنْ يَتَّبِعَ الْهُدَى وَيَتَّبِعَ سُنَّةَ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ. الآن عندنا حديث آخر عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه. On va parler d'un autre hadith. Là, avant de parler sur ce hadith, à quel moment il sort le temps de subh? Mata yakhruj waqt as-subh? On a dit le début, awwal waqt, عند الفجر الصادق. Ça, c'est le début. La fin de subh. Le lever du soleil. Voilà. Est-ce que c'est le lever de soleil ou bien avant le lever de soleil? Parce que avant le lever de soleil, il y a le fil jaune. On s'appelle ça l'esfera. On s'appelle ça l'esfera. À quel moment? Il y a une divergence entre les savants. Un groupe des savants, ils disent عند الاسفراء. Ils disent أن الصبح له وقت واحد وقت اختياري فقط ليس له وقت ضروري. Ils disent le temps de la prière de صبح, il n'y a pas de temps. Parce que dans chaque prière, il y a deux temps. Il y a le temps, le premier temps, on s'appelle ça que le temps large, ça veut dire pas le choix de prier au début, au milieu, mais il y a un autre temps, on s'appelle ça le temps nécessiteux. Le temps nécessiteux, ils ont dit ça n'existe pas, salat sobh. Salat sobh, il y a un seul temps, depuis l'aube
véridique jusqu'à le fil jaune. Ça veut dire tu vois que la lumière de soleil commence à apparaître. Mais le soleil, avec le cercle de soleil, il n'est pas encore clair. Il y a toujours, il n'y a que le fil jaune, avec donc la lumière jaune. قالوا وقت واحد. Soit pris au début, au milieu, à la fin. Mohim, si ils ont dit si le cercle du soleil, il va apparaître, c'est bon. Il n'y a pas de. Le temps de la prière, il est parti. Alors tu dois rattraper la prière. Huna, ça taqdi l'anna waqt as-salat qad kharaj. Ulama akharin qalu la. Qalu hunalika waqtan lis-subh. D'autres savants, ils ont dit il y a deux temps pour la prière de subh. Il y a le meilleur temps, le premier temps, le temps que tu as le choix de choisir au début, au milieu. C'est de l'aube véridique, min al-fajr as-sadiq, jusqu'à la lumière jaune, hatta l-isfirar. Et ils ont dit, et de l'isfirar de cette lumière jaune jusqu'au lever de soleil, ça c'est le temps nécessiteux. Al-ismit waqt ad-darura. Ça veut dire pas. وغادي يستدلون قالوا لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعة من الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح. Le prophète il nous a dit si tu fais une raka'a, t'as le temps de faire une raka'a, une unité avant le lever de soleil, t'as fait الصبح à l'heure. Une raka'a, ça prend combien de temps? 2 minutes? 3 minutes? Si tu lis Fatiha, qu'il est Allahu Ahad, par exemple. 3 minutes. Alors ça veut dire, si tu fais 3 minutes avant le lever de soleil, tu as fait la prière à l'heure. Mais ça, c'est pour qui? C'est pour les gens qui sont dans la nécessité. Hada waqt ad-darura. Waqt ad-darura pour qui? C'est pas pour tout le monde. Ce temps, il n'est pas autorisé pour tout le monde. Hada le temps, c'est pour qui? يقول العلماء لأهل الأعذار لأهل الأعذار pour les gens qui ont des excuses. Par exemple, je vais vous donner un exemple. Une femme, elle avait ses menstrues. امرأة كان عندها دم الحيض. Avant le lever de soleil de 10 minutes, il a vérifié que elle est propre. Il va prendre sa douche et il prie صبح. لأنها طهرت في آخر وقت الصبح. Il avait une excuse. Pourquoi il n'a pas prié? Il était réveillé. Cette femme, il s'est réveillé à 6 heures. Elle était réveillée. Il a réveillé son mari. Il a préparé le café à son mari. Mais elle, il n'a pas fait la prière. Pourquoi? Parce qu'il avait ses menstrues. Mais avant 10 minutes du lever de soleil, il a vérifié que le sang il s'est arrêté. Qu'est-ce qu'il doit faire? Il prend sa douche et il fait la prière. S'il rattrape 2 minutes avant son, 1 minute avant le lever de soleil, 3 minutes, il fait la prière. Et il a fait la prière dans son temps. Pourquoi? Parce qu'il avait l'excuse. Mais toi, tu n'as pas d'excuse. Tu n'es pas malade. Aïdan, ils ont dit le deuxième pour quelqu'un. Quelqu'un qui s'est évanoui. Il s'est levé avant le lever de soleil de 3 minutes, de 4 minutes. Il fait l'ordre du soleil. Il avait l'excuse. Pourquoi il n'a pas fait au début du temps? Parce qu'il avait une excuse. Mais pour quelqu'un qui est dans une S, il n'a aucun problème. Ou il dit que ce n'est pas grave, il se lève à 6 heures. Ou il dit que le lever de soleil il est à 7 heures. 19, c'est bon, je vais me lever à 7h10. Et je fais les ablutions. Et comme ça, je rentre au travail à 8h. Ça, alhamdoulilah, je prie. Le temps de sommeil est là, jusqu'au lever de soleil. Il dit ça. Et ça, ce n'est pas ça. La vraie compréhension, c'est que entre la lumière jaune et le lever de soleil, c'est le temps pour les gens qui sont, qui ont des excuses, qui sont dans la nécessité. Laysa li kulli nas. Anta sahih. Il faut faire la prière à l'heure. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Toi, t'as pas d'excuses. Validalik, beaucoup de gens, et ça, c'est dans toutes les prières. Pour dor kadalik. Pour toi, il y en a qui va laisser toi. Jusqu'à 16h, 7, 16h, je vais faire toi. Ou il n'a aucune excuse. L'autre, il laisse le Maghreb jusqu'à 18h40. Et je prie. Et il avait le temps. À 18h, il avait le temps. À 18h20, il avait le temps.
Alors lui, il va laisser jusqu'à l'asr, il va le laisser jusqu'à 18h40. Il met 8 minutes. 8 minutes, 5 minutes avant le coucher de soleil, il va prier. Et si tu lui dis, il va te dire, قال رسول الله من أدرك ركعة من العصر قبل غروب الشمس فقد أدرك العصر. Le prophète il nous a dit ça. Si tu fais une unité avant le coucher de soleil de salat al-asr, tu as fait l'asr à l'heure. Une raka'a. Raka'a c'est 3 minutes. Alors 3 minutes avant le coucher de soleil, si tu fais la prière et les 3 autres, tu vas les faire au coucher de soleil. Radit Sabri, la première avant le coucher de soleil et les 3 autres après le coucher de soleil. L'asr, l'asr, l'asr. Tu fais une, la première, 3 minutes avant le coucher de soleil. Et les 3 autres, après, alors ils ont dit, t'as fait l'asr. Le prophète, il a dit, t'as fait l'asr. Alors, mais pour qui ça? C'est pour les gens qui ont la nécessité, qui sont dans la nécessité, qui ont des excuses. C'est pas pour toi et moi et les autres, non. Adel Nas Yamrida. Quelqu'un, il était malade, quelqu'un, il était dans une opération. Un médecin, il fait une opération. Ça veut dire qu'il faut des excuses valables, religieuses. C'est pas n'importe quelle excuse qui peut passer. هذا آخر وهذا هو الصحيح من أقوال العلماء. La parole qui était choisie par les savants, c'est que l'heure de subh, il y a deux temps. Il y a le temps de l'aube, min al-fajr as-sadiq ila al-isfira, de l'aube véridique jusqu'à la lumière jaune. Et le deuxième temps pour les gens de nécessité, c'est de la lumière jaune jusqu'au lever de soleil. هذا هو صحيح لماذا لانه فيه توسعه على المسلمين. Pourquoi les savants ont choisi ça? Ils ont dit parce que c'est facile pour les musulmans, c'est la facilité pour les musulmans. الان سنتكلم عن حديث اخر. Toujours on parle sur le temps de la prière. On a parlé sur le temps de subh, c'est clair. Là, avant de parler, il y a des fois des gens qui posent la question entre fajr, sur le fajr. Le mot, ce mot, al-fajr, qu'est-ce que ça veut dire? Est-ce que c'est la prière obligatoire ou bien c'est la sunna qu'on fait après l'adhan de subh? Il y a cette question qui se pose. Est-ce que c'est fajr ou bien c'est subh? Est-ce que al-fajr, c'est sunna et subh, c'est l'obligation? C'est ça. Kayn ba'd al-nas. Falidalik, hna law qara'na al-Qur'an, si on lit le Coran, c'est que Allah, quand il a parlé de salat subh, il l'a appelé fajr. الله تعالى قال وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. قال المفسرون قرآن الفجر أي صلاة الفجر, صلاة الفجر وهي الفريضة, الفريضة. أيضا في أحاديث كثيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الفجر, كان يصلي الفجر, كان يصلي الفجر في غرس. كان هو مثلا في حديث عائشة رضي الله عنها قالت كنا إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الصبح, هنا قالت الصبح. فلذلك لا مشاحة في الاصطلاح. هذا ستام سواء تدي فجر سواء تدي صبح سي لا ميم شوز. سوف كو سي فو بريسيزي, إذا أردت أن تفرق بينهما تقول سنة الفجر, تقول أو رغيبة الفجر, تقول سنة الفجر أو رغيبة الفجر. تدي لا بريير سي روغاتوار دو الفجر. Et l'autre, le fajr, quand tu dis le fajr tout seul, ça veut dire al-fariḍa, l'obligation. C'est ça la différence, pour faire la différence. Sinon, les deux prières, on les fait dans le temps du fajr. Avec le fajr, sunnat al-fajr, tu ne peux pas la faire avant adhan al-subh. Ça ne se fait pas avant adhan al-subh, ça se fait après adhan al-subh. On s'en dit abada, de khouli waqti al-fajr, l'anha tu samma sunnat. الفجر عندها علاقة بالفجر. بالسر نعم هذه سرا أقرأ. نعم لماذا؟ لأنها صلاة نافلة تقام في النهار. العلماء قالوا أن النوافل التي تصلى في النهار تكون سرا قياسا على صلاة الفريضة, ونوافل الليل قيام الليل الشفع الوتر قيام الليل يكون جهرا ما لم تزعج أحدا. les prières c'est rogatoire. Qu'on fait dans le matin, les quatre qu'on fait avant d'or, les deux après d'or, entre l'adhan et l'iqama, les prières qu'on fait dans la journée, on les fait à voix basse. Sirren.
Et les prières surrogatoires qu'on fait après le Maghreb, maintenant les deux rak'at après le Maghreb, la prière de nuit, là, le mieux, c'est de réciter à voix haute, sauf s'il y a quelqu'un que tu déranges. Si tu déranges quelqu'un, il ne faut pas lever la voix. Il ne faut pas lever. Maintenant, tu habites dans un foyer, par exemple, dans une chambre que toi et une personne, toi, tu veux faire Qiyam Layl. Et lui, il ne veut pas faire Qiyam Layl, il veut faire Salat Sohr seulement. Et tu vas lever, tu vas le déranger. Tu peux prier, mais à voix sommeil, c'est vrai. Tu ne vas pas le priver de son sommeil. Toi, tu veux faire la prière de lui, mais tu vas déranger quelqu'un qui est en train de dormir. Alors, tu vas priver son droit et tu dis, mais non, je fais Qiyam Layl. Non, Qiyam Layl, pour toi, c'est Nafila, c'est rogatoire. Mais, respecter ton frère qui dort avec toi, c'est une obligation. Wajib. Alors, tu vas gaspiller, gâcher l'obligation pour pratiquer une sunna, pour pratiquer un acte surrogatoire. فلذلك صلاة النافلة في النهار تكون سرا هذه الفجر نقرأها سرا لأنها صلاة نهارية صلاة نافلة تقام في النهار الآن سنتكلم هل هناك من سؤال par rapport au الصبح est-ce qu'il y a des questions par rapport à la prière de الصبح c'est bon c'est clair نعم monsieur si je vous donne par exemple un exemple admettons il reste 10 minutes avant que le chauffe se lève. Est-ce que je peux commencer par l'obligation après sunna ou je dois faire sunna obligation après voilà, c'est une belle question. Je peux perdre le temps, je peux perdre du temps. Voilà, c'est une belle question. Regarde, les ulama yaqulun ida matalan des fois tnas tanam. Tu as mis le réveil mais tu n'étais pas réveillé. La hawla wa la quwwata illa billah. An-nawm akhadha lima akhadhak. Qama qala Bilal li Nabi sallallahu alayhi wasallam laqad akhadha lima akhadhaka ya Rasulullah. Alors là tu te lèves, il te reste 10 minutes. 10 minutes, tu peux faire l'odo et tu peux faire par exemple 5 rak'at. Et toi, tu n'as pas fait le witr. Par exemple, tu as laissé le witr. Alors tu fais le witr et tu fais les deux de fajr et tu fais as-sabah. Mais là, s'il te reste que 5 minutes, ça veut dire qu'il te reste le temps de faire 3 rak'at. Trois seulement. Tu fais combien? Trois. Qu'est-ce que tu fais? Tu fais les deux de Fajr, surrogatoire, et après tu fais Sobh. Pourquoi après tu fais Sobh? Parce que tu as le temps de faire une Raka de Sobh avant le lever de soleil. Mais si tu as le temps de faire deux, avec l'autre, le soleil juge, qu'est-ce que tu fais? Sobh directement. Tu prends Sobh, et après tu rattrapes la ribat, après le lever de soleil, tu prends. Est-ce que c'est clair? Ça veut dire toi et 15 minutes, dans les 15 minutes tu peux prier 7, tu veux le shafa, ou le witr, ou le fajr, ou le subh, il y a combien 7? Dans 15 minutes tu peux faire 7, alors tu fais le shafa, tu fais le witr, tu fais le fajr et tu fais le subh. Tu as le temps pour faire 5, tu fais le witr, le fajr, le subh. Tu as le temps pour faire 3, tu fais le fajr. C'est rogatoire et tu fais sobh. T'as pour faire deux, tu fais deux. Est-ce que c'est t'as pour faire une seule, tu commences par sobh. Mais on a dit avec excuse. Tu retardes, ça c'est avec excuse. Par exemple, là, le Maghreb, il a 7h19. Il y a des personnes, par exemple, ils sont fatigués, ils ne veulent pas se lever volontairement. Ils se lèvent à 9h, ils prient ou ils ne prient pas? Ils savent que le temps, il est sorti. Est-ce qu'ils doivent quand même prier, sauf ou pas? Non, regarde, parce qu'il y a des savants, ils ont dit si il a laissé le temps passer, il a fait ça exprès, il ne fait pas la prière, il fait tauba. Il fait tauba et il commence. Il ne commence pas de dehors. Qu'est-ce qu'il fait? Il fait التوبه لماذا لانه ترك صلاه متعمدا ترك صلاه متعمدا الى laissé la prière exprès il a fait ça exprès ils ont dit هذا لا يقضي وهذا قول الامام ابن تيميه
هذا قاله الإمام ابن تيمية قاله الإمام ابن القيم قال لا قضاء عليه celui-là il va pas rattraper pourquoi parce qu'il a délaissé la prière exprès alors il doit renouveler il doit recommencer à zéro ça veut dire imaginez 30 ans de prière hein 30 ans de prière il l'a il l'a annulé لماذا لأن العلماء يقولون أن تارك الصلاة ولو تكاسلا ماشي عمدا تكاسلا تهاونا فريق من أهل العلم قالوا بأنه كافر وهو مذهب الحنابلة وهو مذهب الإمام أحمد رحمه الله il y a des savants qui ont dit celui qui prie pas volontairement c'est pas un musulman il sort carrément de l'islam et je vois les ulama Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, ils ont dit non. Celui qui ne fait pas la prière volontairement, on va lui poser la question, pourquoi tu ne fais pas la prière? Si il reconnaît que la prière, c'est une obligation de la part de Dieu, il demande le pardon de Dieu, alors ils ont dit, c'est un pervers. Et les deux, c'est mauvais. Les deux, c'est mauvais. Fadidalik, Ahlul Ilm, قال فريق آخر d'autres groupes ils ont dit non il doit rattraper لا بد أن يقضي قالوا لماذا ils ont dit pourquoi قالوا ils ont dit parce que si quelqu'un il a pas fait exprès il s'est endormi il s'est levé à 9h واش يقولوا للعلماء يقولوا له تصلي النبي صلى الله عليه وسلم يقول من ساها عن صلاة أو نام عنها فليصليها حين يذكرها لا كفارة لها إلا ذلك Le professeur Aslam nous a dit, si quelqu'un oublie une prière, ou bien il s'est endormi, et le temps de cette prière est passé, quand il se réveille, qu'est-ce qu'il doit faire? Il doit rattraper. Il doit prier, il doit faire cette prière. Alors quand tu te rappelles que tu n'as pas fait la prière, il faut. Alors ces savants-là, ils ont dit, subhanallah, celui-là, il n'a pas fait exprès. Hada, il n'a pas fait exprès. Il a oublié. Et c'est endormi. Et c'est quelqu'un qui aime la prière. Il veut faire la prière. Et les savants, ils l'ont obligé de faire. Et l'autre, il a fait exprès. Et on va lui donner un cadeau. On va lui dire non, non, ne fais pas. Non. Ils ont dit non. Lui aussi, on doit l'obliger de rattraper sa prière. Il fait tawba, il rattrape. Ils ont dit. Le deuxième groupe, il a dit il y a tawba wa yaqdi salat. Il doit. لأن أستدل أيضا بقول الله تعالى دين الله أحق أن يقضى دين الله لا دت دالله c'est elle qu'on doit payer c'est elle qu'on doit rembourser avant de rembourser la dette d'une personne il faut rembourser d'abord la dette de Dieu d'Allah عز وجل وهذا هو القول الصحيح قول مختار لماذا لأننا لو قلنا لمن ترك الصلاة متعمدا لا تقضي ربما نشجعه على أن يقطع الصلاة ويتركها تماما si on prend cette parole des premiers savants on va lui dire ne rattrape pas, ne fais pas la prière peut-être il va abandonner complètement la prière ربما ينقطع عن الصلاة et si on l'oblige de rattraper et de faire peut-être il va regretter et il va essayer de faire la prière à l'heure والله تعالى أعلم وأعلم إن شاء الله عندنا حديث عمر بن الخطاب إيكوتي سو حديث إلي مانيفيك هذا حديث فيه من العبر والقصص والدروس وفيه الدواء لأمتنا في هذا الزمان سو حديث لا c'est une remède c'est une solution pour la réussite de notre communauté si on pratique ce hadith là on le pratique dans les pays musulmans si les rois, les présidents, ils pratiquent ce hadith-là que je vais vous dire, on va réussir. Tous les musulmans, ils vont réussir. Alors écoutez, Omar ibn al-Khattab, qu'est-ce qu'il va écrire un courrier ? Il va mettre des lois, une charte. Il y a des lois pour chaque responsable dans l'État.
Chaque responsable qui est dans l'État, le préfet, le maire, le directeur de tel endroit, le directeur de tel endroit, le chef de police, le chef de gendarmerie, voilà le conseil qu'il va donner et il va obliger les gens à faire. Isma. Yaqul Yahya ibn Yahya al-Layti wa haddathani an Malik an Nafi' mawla Abdullah ibn Umar أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كتب إلى عماله. Maintenant, عمر بن الخطاب, c'est lui le gouverneur, Amir al-Mu'minin. Alors, il va envoyer une charte pour tous les responsables de l'État. كتب إلى عماله. إن أهم, écoutez la première parole. إن أهم أمركم عند الصلاة. La meilleure chose pour moi de tout ce que vous faites, c'est la prière. La meilleure chose, la première responsabilité que vous devrez faire et vous devrez respecter, c'est quoi? La prière. Inna ahamma amrikum inda salat. Faman hafidaha wa hafada alayha hafida dinah. Wa man dayya'aha fahuwa lima siwaha adiya. Alors écoutez, si vous préservez la prière et le temps de la prière, et vous faites la prière, alors vous, autant que responsable, alors vous allez préserver les autres responsabilités. Et si vous délaissez la prière et vous ne respectez pas le temps de la prière, alors vous n'allez pas respecter les droits des gens, mais les autres responsabilités. La lettre a été envoyée pour qui? Pour les préfets, pour les maires, pour les responsables de l'État. Imagine le roi de chaque pays musulman, il met cette charte. Toi le maire, toi le préfet, le chef de police, le chef de gendarmerie, le chef de diwan, tel, la meilleure chose pour moi, c'est quoi? C'est la prière. Alors on va trouver quoi? On va trouver au commissariat une mosquée. On va trouver dans le caserne une mosquée. On va trouver dans le gendarmerie une mosquée. On va trouver à la préfecture une mosquée, à la mairie une mosquée. Pourquoi? Parce que le maire, il doit respecter d'abord quoi? La prière. Le préfet, il doit respecter quoi? La prière. Le chef de tel, il doit respecter. Alors si le chef, le grand responsable, l'heure de l'Adhan, il va prier. Les ouvriers, qu'est-ce qu'ils vont faire? Même par hypocrisie, ils vont prier. Même, c'est des gens. Ils n'aiment pas faire ça, ils vont le faire. Même au début, par hypocrisie, par peur, ils seront virés, ils ne vont pas travailler, ils vont perdre leur fonction, ils vont... Alors imaginez, ils font ça. Alors, ça c'est... Ce texte-là, ce hadith-là, il est magnifique. Il n'a pas à vous le lire. Il y avait ça. Moi, je parle du Maroc. Il y avait ça. Là, récemment, ils ont dit celui qui va à la prière de vendredi, ils retournent en retard. Parce que qui dit, comment ils font, les fonctionnaires? L'heure de le Jumu'ah, il est par exemple à 13h. À 13h. Lui, à midi, il arrête de travailler. Et normalement, le soir, il doit revenir à 15h. De 15h jusqu'à 18h. Alors, qu'est-ce qu'il fait? À midi, il arrête. Il va se doucher. Il va se doucher là-bas. Et après, il fait le vendredi. Après, il dit, je vais faire salat al-rahim avec ma mère. Je vais manger couscous avec ma mère. Il va manger le couscous. Il ne revient pas au bureau. Où il laisse les gens attendre. Jusqu'à quand? Jusqu'à lundi. Alors maintenant, ils ont sorti une loi. Celui qui s'absente une heure, deux heures, ça sera retiré de son salaire. Wallahi la loi. Ils ont voté ça à l'Assemblée nationale. Moi, je suis ça. Wallahi là, ils vont la retirer. Quel est le les professeurs de l'école? Ils font ça. Il va. Il a école le soir. Il doit donner deux heures. Il c'est bon, l'excuse du Jumu'ah, il va faire la prière, il dit, au lieu de prier là, je vais prier chez à côté de ma mère, comme ça je vais visiter, on mange couscous. Mais mon frère, il y a les étudiants qui t'attendent, il y a les citoyens qui t'attendent, donc et maintenant, on va retirer de ton salaire. Maintenant, qui va partir pour prier? C'est celui qui fait la prière, sincèrement. Les nakanoumènes, il ne fait pas la prière, il sort. C'est le vendredi. Mais c'est pas ça. Notre prophète, qu'est-ce qu'il nous dit?
Il dit, celui qui préserve la prière, il va préserver les autres droits. Et celui qui néglige la prière, il va négliger les autres droits. Nous, maintenant, on fait le contraire. Il va, mais à cause de la prière, il va gâcher les droits des gens. Et ça, ça montre que sa prière, elle n'est pas acceptée. Ça montre que sa prière, elle n'est pas validée auprès d'Allah Azza wa Jalla. C'est clair. لأن الصلاة قال فمن حافظ عليها كان لما سواها أحفظ. Si tu préserves la prière, tu vas préserver les droits. Toi, tu as préservé le droit de Dieu. Et Dieu, il est pardonneur. Et quand même, tu as préservé son droit. Et tu ne vas pas préserver les droits des gens qui n'aiment pas pardonner. Les gens, ils ne te pardonnent pas. Et tu vas gâcher leurs droits. Tu vas priver leurs droits. فلذلك هذه الرسالة وهذا الكتاب والله منهج لنجاح أمة المسلمين. Là, ça nous montre pourquoi à l'époque de Omar, l'islam il s'est propagé sur terre. Pourquoi ils ont récupéré Jérusalem, pourquoi ils ont fait ça? Un jour, toi tu veux gérer l'Égypte, oh Hakoui, on te donne cette responsabilité. Mais écoute, salat, salat. Omar ibn Khattab, il allait manger Saad ibn Abi Waqqas, pourquoi? Parce qu'il y avait une plainte contre lui qui ne s'est pas prié. Et lui, il sait que Saad, c'est l'oncle du prophète. Et Saad, parmi les premiers qui ont embrassé l'islam, il est musulman. Il allait manger, il a le c'est bon. Il a envoyé Hudayfa ibn al-Yamani et une autre personne. Il a le c'est bon. Arrête-toi. Viens à midi, on a besoin de toi là. Tu seras mon conseiller. Il est devenu le conseiller bin Mustachari Omar ibn Khattab radiyallahu anhu. Pourquoi? Parce qu'il y avait un mensonge, c'était une fausse accusation contre lui. Ils ont dit, il ne partage pas par justice et il fait mal la prière. Jusqu'à ce que Saad il a fait du'a contre celui-là, cette personne. À la fin, il est devenu aveugle et pauvre, et il est tout le temps, il drague les filles. Il y a tiftin, foutin. Omar ibn Khattab, la prière, c'est la première chose. Regardez, avant de lui dire, il faut donner les droits aux gens, il ne faut pas voler l'argent, il faut faire ça. Attends, qu'est-ce qu'il a dit? Inna ahamma amrikum indi. C'est quoi? As-salat. As-salat. Faman hafad aliha. فكان لما سواها أحفظ ومن ضيعها كان لما سواها أضيع ثم كتب. Et maintenant, après il va donner le temps de la prière. Maintenant, il va leur donner le temps de la prière. ثم كتب أصلى الظهر إذا كان الفيء ذراعا إلى أن يكون ظل أحدكم مثله. صلى الظهر متى؟ Le temps de la prière de الظهر. صلوا الظهر إذا كان الفيء ذراعا إلى أن يكون ظل أحدكم مثله والعصر والشمس مرتفعة بيضاء نقية قدر ما يسير الراكب فرسخين أو ثلاثة قبل غروب الشمس والمغرب إذا غربت الشمس والعشاء إذا غاب الشفق إلى ثلث الليل فمن نام فلا نامت عينه فمن نام فلا نامت عينه فمن نام فلا نامت عينه والصبح والنجوم بادية مشتبكة. Ce hadith, on va l'expliquer le jeudi prochain, inshallah, azza wa jal. C'est un hadith qui parle sur le temps de la prière, de l'Dhuhr, de l'Asr, de l'Maghrib et de l'Isha. Fallahumma allimna ma yanfa'una, fa'na bima 'allamtana, wa zidna 'ilman ya rabbal 'alamin. Allahumma kullana waliyan wa nasira, wa mu'inan wa dhahira. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk, walhamdulillahi rabbil 'alamin.